есті ене, көргенді келін. Бірі ер азаматтың анасы, екіншісі таңдап қосылған жары. Отбасының бірлігі мен берекесі. Үйдегі мамыражай жарасылымдықтың жаршысы. Телебайқау. Нартық арнасы жаңа жобаның тұсауын кесіп, ене мен келінен құралған командаларды додаға қосты. Екі кезеңнен тұратын телебайқаудың қатысушыларына дауыс беру басталды. Жеңімпазды таңдау арнаның YouTube каналы және Instagram әлеуметтік желісінде дауыс беру арқылы жүзеге асады. Қазылар алқасының шешімін өзгертуге өз үлесіңізді қосып, Шымкенттің ең үлгілі енесі мен келініне дауыс беріңіз.